Yang bwkhago Tiprasa MLA MDC rokni simi chengwi joto Tiprasa rokno chirikhoklai tongo. Buini bosongni borok bai kaijak khe ST certificate cancel khlaijaknai hinwi. Phiyaba tei kaisa bwkhago salbrum nukjagwi tongo buini dophani borok bai yakrum laiwi malkhung kalaiwi gurinai gurino tongo khunju muthubwi. Jeswk phano butharjak di, jeswk phano romphrejak di, satokjak di, kha sibai liya Tiprasa bwrwi rok. Sakni dophani thwi khe musuk bwthwi, buini dophani thwi khe rangchakni thwi. Omo haino tei kaisa patimung patikha Atharamura ADC village 43 Mile kamini khoroksa Tiprajwk bwrwi bai. Saimankha 43 Mile kamini Surjo Lakshmi Debbarma bisi bwrwi swkang wansa dophani borok bai kaijakmani mung Hemonto Das. Kaijakna swkang kok rijakmani rang khoksa naiyawi manwi khwnwi naiyawi no kaijaknai hinwi. Phiyaba jephuru bwsa mankha aphuruni simino satokjaknani chengkha, bukung twi thwi yorwi bujaknani chengkha. Salbrumno satokjago, bujago, paithago yokya wngwi sak baithangni nogo kiphilwi ma phaimani. Phiyaba aphuru suru se bwsai o wansa bosongni Hemonto Das kiriya khai se kha kotor khe a nogo suru se phaiwi satokjaknai bujaknaini nukhungo phaiwi buphayungno himdi mwnai Guwahati o malkhung mothona bagwi sep riwano hinwi kok riwi tlang thangmani. Yagulo Guwahati sogwimani ulo bini mwnaino suru se bwthana naimani totrao rikutu bwlwi thwikha hinwi khiklai klangmani. Phiyaba mungsa wngliya o patimungno twi bini baino call khai patimung cherwi saka, puila bono Mungya kami sak hamnogo sak naijakgwi tongmani, phiyaba belai sak chaya wngma bai bono GB sak hamnogo riwi rohorkha. Abono kitingwino sangrong salo Mungya kami PS o kok silchana phaikha bini bai o wansani hik Surjo Lakshmi Debbarma. Khwnai naidi chini swrangchatini koktwma thumnaino tamo sakha. Ni bagwi nwng o thana ma phaimani. Ani para khe Tetallis, ani bumung khe Surjo Lakshmi Debbarma, ani bwsai bumung khe Hemonto Das, bo ano mohai mohai kaijagwi kok suri kaijakmani no bo togo khaio. Manwi khwnwi jotono agi khe manwi khwnwi nangya hinwi sawi no bo chakhai, bo togo chuwak nungwi bo nok nokhor thani songdar naio. Bukung bukhuk twi phari buo. Nono bukung bukhuk twi phari buo? Buo. Nini nwsai bumung tamo? Hemonto Das. Hemonto Das. Para boro? Para hwnkhe Morsora. Teliamura Morsora. Teliamura Morsora. Nwng bo bai hamjagwi de kaijaklai? Kok surwi. Kok surwi. Nor kaijakmani bwswk balok kha? 4 bosor wngkha. 4 bosor bo cherai le nini da? Ani no. Tabuk tamni bagwi nwng o thana ma phaimani, nini nwsaini twi da mamla khaina phai na khe bobo hai nwng mamla khaina phai oro? Bono case rinai ta sara jibonni bagwi. Case rinai? Sara bosor bono case rinai, bono tei phiyok jidi khai. Mwnai no bo bad khe ang phai bo ano bui togwi rohorwi ang atike nogo phai tongmani. Mwnai no koya koi tlango. Hwnkhe nono ang phaikhe nogo twlangnani hwnkhe ang thangya hinwi sakha ta. Hwnkhe mwnai no koi tlango himdi mwnai ang bai gari o Guwahati o hinwi twlangya koi bo atwi khaiwi abo khai mwnai no horo. Wngkha thwi tongmani pho tocharo dwkhwi bai gamsa bai dumbui bwtharwi thwikha hinwi berai kwlang thangkha ta. Hwnkhe mwnai loko sichawi tamo wngkha hinwi sichakha hwnkhe abo khai phone khaikha ta bo 12ta somoi ano bai mohai mohai obosta hinwi. Bwswk bodini khobor abo? Abo bo hwnkhe o gotona hwnkhe sombara horni, sombara horni. Mothangni sombar. Thana hwnkhe sukubaro twlango bo. Sukubaro twlango, twlangma hwnkhe. Hwnkhe tabuk nwng aro thana o FIR da khaikha? Khaikha. Nini mwnaini bumung khai tamo? Pakhirai Debbarma. Nini babuni bumung le? Sandip Kumar Debbarma. Tabuk khe tamo tamo manwi rwksa nini chwla? Ha? Tabuk khai nini nukhungni hoite nono tamo tamo dabi khai, tamo tamo manwi san? Tei hwnba kaijak phuru khe manwi jotono rohor bai khe rang simi riya da, rang khe nangya khe manwi bo nangya, kunu rang khe puisa bo nangya hwnwi kaijakma se. Mohai 1 bosorni borok hwnkhe bo ano sasto bo ta. Chuwak nungwi buo kutugo, nongni ri khlaio, ati khaio ta. Nini bwkrajwk bwkrala tamo hin? Ani bwkrajwk bwkra khai chuwak nung khai ang khai kutugo alai kha, bo chwlano chuwak nungya tong hinwi tei bo kusuno tao ani bwkrajwk bwkra khai, tei bo bwslano je kaham hinwi. Hwnkhe bujak hwnkhe ang kosto bo nongni mang phuru ta ma phai ta ma thani. Bui mas belai rok horong kong phuru. Nini bumung tamo singkamo? Surjolokhi Debbarma. Salbrumno satokjakmani, bwtharjakmani patimung juda juda koktwmao kasai tongo, nugwibo tongo. Phiyaba belaino uanamasingcha kok, tamoni hinba aswk patimung patiwi tongo o buini bosongni borok bai kaijaknairokni ba mokol kwrwi de wngkha, haiya khe ba mokolo hadwlwi de habwi tongbaikha, salai tongkha sinai nuknai Tiprasarok.